Баби хьоме бераш, баби жовхӀарш, са гуллал дукха дахарш бабин гонах, шайна меттигаш лацал, баби дукхе дукха ладогӀархой бу, меттигаш массарна ца тоъа кхерам а болуш. ХӀара лачча дийцар хьехам шуна бовзийта а лиъна, кхойкху лала бабаш шуьга. ДӀатарделлий шу? Дика ду, хӀета дика ладогӀалаш. Цхьогал лайлакх. Мекарчу цхьогало шен хӀусаме хьошалгӀа кхайкхина хилла лайлакхе. Хазахетта олхазар хьошалгӀа деана. Цхьогало хаза чам бина, чоьрпа кечйина хилла шен хьешана а, шена а, амма и чоьрпа цо доккха даьржинчу текха хьалха хӀоттийна. Иштта вуьшта и чоьрпа яа доьлча гӀуллакх ца хилла лайлакхана. Дуккха а го тийсина цо, ца яаелла. ЦӀакаро новкъарло еш, цуьнан кийра цхьа тӀадам а ца кхаьчна. Ткъа цхьогало шуьйрачу текха чу мотт хьокхуш, чоьрпа дӀайиъна, шен ерг а, шен хьешан ерг а. ГӀаьххьа дог доьхна, лайлакх меца а долуш, цӀа даха дезна. Амма цхьогална шен дагара ца хаийтина цо. Хьем боцуш, лайлакхо цхьогале кхайкхина хьошалгӀа. Чудола, цхьогал, со долче, ас хьошалла а дийр ду хьуна, хаза Ӏийр ду вай, аьлла, кхайкхина цо цуьнга. Мекарниг кхаъ хилла дахана. Цхьа беберс хьожанаш етталуш юург йина хилла хӀусамнанас. Делахь а, цхьогале кхачан чам ца баккхабелла. ХӀунда? Деха лаг долчу шишан чу йоьттина хилла-кх лайлакхо ша кечйина мерза юург. Дехьа долуш, сехьа долуш го тийсина цхьогало оцу шишанна, амма чу ца кхаьчна. Хьаша меца йишна. Иштта кхин кийра бузоза цӀа даха дезна цхьогалан а. Грекойн Эзопан лачча дийцар. ДӀаяздина Август Готлиба Майснера, нохчийн матте даьккхина Хаджиева Зара.